Je ne sais pas bien vous dire comment j'y entrais, tant j'étais plein de sommeil en ce point où j'abandonnais la voie vraie. Mais quand je fus au pied d'une colline où finissait cette vallée qui m'avait pénétré le cœur de peur, je regardais en haut et je vis ses épaules. Déjà par les rayons de la planète qui mènent chacun droit par tout sentier. Alors la peur se peint un peu tranquille, qui dans le lac du cœur m'avait duré la nuit que je passais si plein de peine. La figure s'offrit à mes regards, car mon silence avait tout à fait pris. Quand je la fis dans le grand désert, misérable de moi, je lui criais, qui que tu sois, ombre ou homme certain. Il répondit, homme ne suis. Homme plutôt je fus, et mes parents furent lombards, m'entourant tous deux de patrie. Je naquis sous Jugio, quoiqu'il fût tard, et vécus sous le grand Auguste à Rome, au temps des dieux faux et menteurs. Donc, pour ton mieux, je pense et je dispose que tu me suives, et je serai ton guide, et je te tirerai d'ici vers un lieu éternel où tu entendras les cris désespérés. Entre eux, nous avons un seul vouloir, toi mon guide, mon seigneur et mon maître. Je lui parlais ainsi, et quand il s'éteint-là, j'entrais dans le chemin dur et sauvage. Diverses langues et horribles jargons, accent de rage, voix forte, rauque. Et celui des méchantes âmes aveugles et si basses que tout autre sort leur fait envie. Le monde ne laisse pas de renommée pour eux. Miséricorde et justice les méprisent. Ne parlons pas d'eux, mais regarde.
Et comme je regardais au-delà, je vis des gens sur le bord d'un grand fleuve. Ceux qui meurent dans la colère de Dieu arrivent ici de tout pays et ils sont prêts à traverser le fleuve car la divine justice les presse et leur peur se change en désir. Par ici ne passe jamais une âme bonne. Et si Caron se plaint de toi, tu comprends à présent quel est son dire. Quand il eut achevé, la campagne noire trembla si fort que la mémoire de ce moment me baigne encore le corps de sueur. La terre en larmes de matin vent, d'où surgit une lumière vermeille, laquelle vainquit tous mes esprits. Et je tombais comme celui qui succombe au sommeil.